Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arju pon iktha. Ningkan 14 a-osopi kangbo ajok ahem asor atum kaningri. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station arlo puthot ningkan 14 a-osopi Hawaipur Mosoka arong pen kangbo a-osopi amen Moromi Devi. Ahem asor lapen aporial atum Hawaipur angkangpi ri-et ta longledetsi ahem asor atum kaningri. Bangso aphi ahem asor atum pen police along lamhoi pidet aphi ta police atum ta ribomlo. Seta non anta longpon pelang pusi ningjepon. Jongsi komatne abangphu atum theklong pulote bangso anumber along nanghumri ikji aphan choningripon. 9080350571. Ahem asor mate aporial atum penta chiribomlo pusi birta nangpale. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. সন্ধিয়া 5টা বজাত মোক দোকানলৈ পঠিয়ালে। নাতি দুজনী থৈ মই এটা নাতি লৈ মই দোকানলৈ গ'লো। আহি পাইছো মোৰ নাতি ঘৰত নাই। আৰু মোৰ নাতি বয়স কম। কিমান বয়স হৈছে? বয়স এতিয়া 14 চলি আছে। কিহত পঢ়ি আছে ছোৱালীজনী? 9ত পঢ়ি আছে। 9ত পঢ়ি আছে? 9ত পঢ়ি আছে। এনে আপোনালোকৰ জেগাখিনিৰ নাম কি? মচকা পৰে। মচকা পৰে। মচকা পৰে। ছোৱালীজনী আপোনালোকে ক'ৰবালৈ পলাই গৈছে বুলি সন্দেহ কৰে নেকি কাৰোবাৰ ওপৰত? নাই, একো সন্দেহ নাই, মই একো গম নাপাওঁ। আপোনালোকে একো গমেই নাপায়? গম নাপাওঁ। এতিয়া আপোনালোকে প্ৰশাসনক জনাইছে? প্ৰশাসনক এতিয়া আজি জনাইছো মই, থানাত জনালো মই কালি। থানা OC আহি মোক সুধি কৰি গ'ল। এতিয়ালৈকে থানা OCয়েও ক'তো খবৰ উলিয়াব পৰা নাই। মই চিন্তিত পৰিছো, যদি কোনো ব্যক্তিয়ে পায়, মই এই ফোন নম্বৰ হেৰি দিছো, তাৰ ফটো চটো মই চব দিছো, মই নম্বৰ কৈ দিওঁ, ফোনৰ নম্বৰ, আপোনালোকে জনাব এই নম্বৰ। নম্বৰটো কওক। 9080350571. Vothatlangso Tengkeralangso alangroi lang kethe ajok rong asor atum kasiksak. Nijang Karbi Anglong arlo Rongkhang constituency Tengkeralangso alangroi lang kethe ajok rong asor atum kedo kethak kasiksak. Paipai achiklo niphai 11 ningkan 2024 ajo arve kejang chimit mepin ajok Vothatlangso angkang lang kanglum pen ajok rat atum kaningripon. Bangso arve inglong alang nangkebat ajoksi Tengkeralangso alangroi lang kangbak pen matha uri ingtensi han lokrok tumprop arong inglumlap ajok ongdung arat atum kedo kethak lapen kecho kejun kasiksak chetong nanglo. Lapen menmen arve kejang chimit mepin ajok Tengkeralangso alangroi lang kebatpik ajok matha uri kangten ajok han lokrok tumprop arong hidi sok inglumponlaplo. Lasi han lokrok tumprop arat atum Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningripon. Vothatlangso area lang kanglum adim aklong nangkahumriji aphan choningripon. Athe non apor lang kethe pen ajok ongdung khiti lapen pukhuri pen chenglok lang kanglum ajok ongdung ahormu hingnoponlo pusi birta ripdunlong. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. তো। আমাৰ কাৰ্বি আংলং যাতে autonomous council CEM, তেখেতৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছিলোঁ আৰু আমাৰ যিখিনি প্ৰভাত ৰাও ছাৰ কাৰণেও অনুৰোধ কৰিলোঁ যে আমি যিখিনি ধান খেতিবিলাক যে পানী উটুৱাই লৈ গ'ল, সেইখিনি আপোনালোকে যে যাতে সহায় কৰিবৰ কাৰণে, আমাৰ ৰাইজৰ সহায় কৰিবৰ কাৰণে আমি অনুৰোধ কৰিছিলোঁ, যাতে যেন মোৰ যিখিনি হেৰি পুখুৰীত মাছ, 5000মান মাছ এৰিছিলোঁ, সেইটোতো নাইকিয়া হৈ গ'ল আৰু ধান খেতিও নাইকিয়া হৈ গ'ল। গতিকে অকল মোৰ কাৰণে বুলি নহয়, বহুত ধান নষ্ট কৰা হেৰি হৈছে এবাৰ বানপানীতে। গতিকে আপোনালোকৰ যে আমাৰ autonomous council CEM আৰু আমাৰ ছাৰ প্ৰভাত ৰাও ডাঙৰীয়া, তেখেত কাৰণেওতো আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ যে আমাৰ টেঙেলাংচ অঞ্চলৰ ৰাইজৰ কাৰণে সহায় কৰিবৰ কাৰণে। আমি অনুৰোধ কৰিলোঁ। মাজনিশা বৰষুণ দিয়াৰ ফলত মোৰ ঘৰটো পূৰা ডুবি গৈছে। তাৰপিছতে মোৰ তিনিটা ঘৰ ডুবিছে। তাৰপিছতে বস্তু বাহিনীবিলাক আনিব পৰা নাই। এতিয়া ঘৰো একটা ভাঙি গ'ল, গাহৰি, গৰু, ছাগলী চব বানপানীয়ে লৈ গৈছে। এতিয়া আমি থকা কণ্ডিশ্যন বহুত অসুবিধা হৈ আছে। সেইটো কাৰণে আমি যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা কিবা এটা সহায় বিচাৰিছোঁ আৰু দৰামলা মানে থামডেন কনষ্টিটুৱেঞ্চি, দৰামলা কনষ্টিটুৱেঞ্চি। ৰূপসিং তেৰণ ডাঙৰীয়াকো আমি আহ্বান কৰিছোঁ যে এই অসুবিধাবিলাক পূৰ কৰে যেন আৰু তাতে একটা আছে, কালভাৰটো উঠাই দিয়াৰ পিছত পকী দলংটো নিৰ্মাণ কৰক আৰু কালভাৰ যিটো আছে সেইটো বক্স কালভাৰ দিবলৈ আমি ৰাইজৰ টেঙালাংচুৰ তৰফৰ পৰা আমি আহ্বান কৰিলোঁ, মানে সহায় কৰি দিয়ক আমাৰ কাৰণে। Rongteke Baptist Fellowship ningkan 12 kechok katalon pon. Kedamtang Paipai achiklo niphai 12 ningkan 2024 Rongteke Baptist Fellowship ningkan 12 kechok katalon pon. Sonsi Duar Bagori constituency keparlo kekang adong a fellowship Rongteke Baptist Fellowship kedamtang ningkan 2012 pen fellowship eponlo. Lapen pining ningkan 2024 anke ningkan 12 kechoklo. Lasi kedamtang aningkan pen non antame Arnam ahirjume pen mephun me-et pen pining ningkan 2024 asengkan fellowship ke-e aningkan katalon pon long ke Arnam ahirjumelo pusi Rongteke Fellowship arat atum ningjepon. Lapen bangso amei along aluhi kachetongdun kekang adong Baptist Church a pastor lapen NKBA Evangelist Kachimon Ingti lapen kekang adong Baptist Church atum ongdung chetongdun. Anparta aman pen kachophapon Ivan Khorsing Tisso alangli pensi Arnam alam jumesen thanponlo. Alangli kelangdam athepi kachikimo arlong ke nangphan karcho adim plangpo. Kecheng 28 pen 22 along pensi jumesen Arnam alam thanponlo. Lapen ke Sunday School amumar atum penta Arnam alun kelun lapen kekan paklangponlo. Pini fellowship arta ningkan 12 kechok ajaimek mesen pen pachunpon longlo pusi Rongteke Baptist Fellowship along keja atum pen pachinipon. Duar Bagori pen Edwardson Kro report, Karbi Anglong News Channel. Theklongle. Jisu Khristo alangli ke-e amondoli ta full fledged. Lake mane individual church. Mena mena jongjong pen keplang amondoli, methang amondoli lo, inut pen amondoli lo. Halabangso amondoli si Bible along ke bisi gurutto kepi, Bible along bisi itum aphan kepaklangpo. Lake amuka kachingrum adim, amuka mondoli along kepathe aphan kachingrum adim, amuka mondoli along jakong pidunji aphan kachingrum, kekroi atum kachingrum pu adim aphan chot. Bonta mondoli pu abang ke lake mane asoso avelo. Dak ke ahirim chokche cholang, mondoli ke mondoli lo tame ahirim ong-e cholang apot hala an plengdundelang pu angdeng ave. Full fledged. Labangso amondoli, ne kekim amondoli ke ajakong lapuson henlo pu aning Khristo ke along itum thanthek nangthan pen. Lasi pini labangso amondoli arlo, mondoli along itum akenang kopu-an si kethe ma pulote itum langdam nang. Khristo aphan kekroi pen ajoksi ili kejok longpo, kejok longlo, labang kadokave chinilo. Apotsi ili Khristo aphan denglo lapen kroilo lapen denglo. Ili Khristo aphan kedeng arni pensi, Khristo aphan kekroi, kachiki arni pensi ilitum karjong kejok abang kelong pamelo, lake ning theklong alam. Bonseta ili non ta pirthe si dobomlang. Ili karjong jok tanglo pu abang non mate ning chetheklonglo seta ili pirthe si dobomlang apotsi. Labangso pirthe along kedo ahut ili Khristo aphan deng tanglo, kroi tanglo seta alangli ron atang pen, alangli itum aphan kepachini, alangli kepacharli toi alam, alangli aphan kepedo pathak toi alam ateng pen, Arnam alam ateng pen kedo kethakji aphan abang ke mondoli along nangkok. Neli inut prosarok lo, Arnam akam keklem abang lo seta. Neli Khristo aphan akroi pemelo lapen deng pemelo, nening theklonglo, ne kejok longlo pu seta, neli mondoli arlo dodunde ra, mondoli kepangri arlo along chethapdunde ra, neli abajar chedokok, mondoli keteng aron ateng pen abajar loksi neli kam keklem pulote, neli sining kedam anghap neliphan abangso atovar avedet. Bonta jini ke kekroitang abang, kejok longtanglo pu aning kachethe abang, Arnam akengkam pen Arnam alam pen kengkam kachejor-i kedo kethakji adim ke mondoli helo. Robinson Killing, Rajesh Teron, Rangsina Bey atum chepatirpi ponsi Lokholangso Waterfall cum Picnic Spot Committee kesengpon. Patumi niphai 12 Paipai achiklo ningkan 2024 arni, lakha 26, Duarbagori MAC constituency under Lokho Timung Sinar arong along Lokholangso Waterfall cum Picnic Spot Committee kesengpon. Langdamlo pulote Karbi Anglong ke ser anglong binong pule jongdet seta henone. Lapen Arnam arni ta Karbi Anglong si kedoji aning kehang binong pule pudamdet ta chok. Lake Karbi Anglong angkangpi along kaprek kaprek adhorom alongsi Arnam ta nangkedodun. Lapen langroi langcheng ta Karbi Anglong angkangpi si kedo ta ke-ong. Lapen waterfall ta Karbi Anglong si kedo ke-ong. Lapen kejui kelang adim mate mesen mesen natural environment ta Karbi Anglong si ke-ong. Lasonsi ladak lakha 26 Duarbagori MAC constituency under Lokho Timung Sinar arong arai along Lokholangso waterfall do. Lapen monit atum kejui kelang abang dopikpik. Ansitame jasemet pet ke kevang ke-ong ke keche aso atumsi nangkejui abang ke ke-ong-ong. Lasi amen ke-ir ta Mikirchan waterfall pusi aphrang ke amen ta irponlo. Sitame committee abang ke sengselang. Lapen lasi kejui kelang atum ta beer abong sisa varkangthip anpinlo. Lapen chips ahom amukha ta varkangcho anpinlo. Lapen ladak Lokho Timung Sinar arong along ke Golaghat district pen border lo. Lasi hadak arong arat atum pen chingvaiponsi waterfall committee abang ke sengponvek nangji pusi chingvaiponlo. Lapen ke committee abang ke niphai 7 Paipai achiklo ningkan 2024 arni committee sengpondetlo. Lapen amen sitame Karbi amen le irponlonang pusi chingvaiponlo. Amen lake Lokholangso waterfall cum picnic spot pusi amen irpondetlo. Lapen committee sitame sengpondetlo. Lasi chedonsar pen President Secretary arpu ta chepekponlo. President lake Rajesh Teron, VP Longkiram Hanse, GS Rangsina Bey, AGS Ajit Rongphar, Financial Secretary Robinson Killing, Advisor Boron Sinar, Office Secretary Ronjit Kro, Raja Rongphar, Silarson Rongpi atum pen chenglok bang 20 atum chingrumsi Lokholangso waterfall cum picnic spot committee sengpondetlo. Bangso aphi pini niphai 12 Paipai achiklo ningkan 2024 arni ke first step asai angdeng keklempon kechenglo. Pini lake waterfall adim along amatsi kepan asaisi kedeng chenglo. Porphai nerkep pen huladak waterfall along keklemcheng arni apot Arnam aphan ta ahirjume chohangpon paphranglo. Lapen labangso Lokholangso waterfall cum picnic spot committee mesen me-et pen kaita kengkam kachejorpon kemesenji aphan Arnam arni along ahirjume ta hangpondet aphisi sai angdeng pangchengponlo. Lapen lasonsi non kevangjilang ta lasonsi kaprek kaprek a-step dengponbomsi sai tame klemponbompo pusi committee pen cheparaipon rinti. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. Labangso alangsun amen ke than pachini ma? First. Labangso alangsun amen abang ke Anbarlangso pusi dak Lokho athoi pen abang ke kepaphi-mas lo. Lasi labangso alangsun ajoine pensi akehelo akehelo pen ta bang akhei sitame ha Dibrugarh, Tinsukia, Jorhat, Golaghat, lapen Golaghat, Jorhat, Guwahati pen anta bang akhei bang vangpiklo. Sitame ilitum Karbi akhei abang ke ilitum dak jo non rongsoso netum than ta chopaplang non thekthedetlo. Sitame labangso nangtum kethe keding pen labangso nangrapdun asonte meparji. Lasi dak ilitum Karbi Anglong, mane Karbi ahavar along, ilitum border ta ili isi ke kachiraikom aben besar dopo. Lapen non tovar anta ilitum asa-o akedori do. Lasi an munruk ave. Da arni isi angbong ta avedetlo pu ta 100 lapen 500, 600 atolot ke avelo. Monit kevang, eh? Monit kevang, na kevang do. Sitame nelitum thangta chobonai dun thekthedetlo. Lasi nangtum kadokave aphan sitame la ilitum Karbi ahava, Karbi arat an aphan chiningrilo. Labangso alangsun, eri Anbarlangso alangsun jongsi ilitum paman thekra arloso se alir acham pidun theklo le pulote, anso sesi monit ke kevang la. Lasi Koson pen si laso alangsun Anbor pu kachelong ponlo? Anbor mane hako, mane tung anbor dopik. Tung anbor dopik pusi pu laso alangroi ke ha athang abang ke. Amat hala ri pan atum, ri nong atum, laso atung anbor la longponpik. Lasi labangso atung anbor ajoine si Anbarlangso pu irko. Alam abang ke lapusi akesar sar tu thanka. Rong pen ko-an helo lang ho langsun? Dak pen adha kilometer anta avelo. Rong pen abang ke he ho. Je, rong pen dak alangsun abang ke adha kilometer avelo. Mane arni, mane monit ke kaita vanglo di? Monit ke kaita vanglo. La barikha isi lo pute, aningkre abang si jasemet he. Ta barikha anta la kephang ok ajoine lang nangchiklu ingsam do ba lang nangchiklu ajoine si monit vangpikpik. Non helang, atumi dik angbong tame, gari ghura, ekdom bike lason ekdom varthip amat rong among si ekdom pasapi kang-etlo. Lasi labangso nelitum abang ke, labangso thangta paplan dun thekthedet apot sira bang dambom vangbom lapusonsi arong lang do ran vanlo. Lasi kethe ding atum aphanta neli ahin pen sitame neli rong asar iklo. Lasi chiningrilo labangso adim jate jan ilitum Karbi Anglong ahavar Duarbagori constituency angkang alongsi dolo. Lasi lahai aha alir acham nangpidun thekji aphan neli ahin pen chiningri parlo, kardom. Nangli men ke thai? Neli men ke Boron Singna, rong asar iklo. PMGSY scheme atovar sai ke-oi kaselam. Nijang Karbi Anglong keparlo Kopili constituency arlo Thepli aram pen Thenglong kacheleng atovar PMGSY scheme sai ke-oi kaselam. Kedamtang asengkan 2018 to 2019 keklempon PMGSY scheme atovar Thepli aram pen Thenglong arong kacheleng contractor Komal Giri pen kam sai oi keklem ajok rat atum kesung nang. Sonsi Thenglong arat atum Kheroni PWD Subdivision Office along pusitame engineer atum aphan application sitame pajirdamlo. Seta thangnat ta keklem ponji aphan aning hanghe. Lapen contractor Komal Giri aphan seta chingki chethanlo. Contractor Komal Giri pen lamchak chipilo puthot kaselamji aphan seta pini arni anta ot-e pusi ningjepo. Bangso a PMGSY scheme atovar ningkan pho pleng-et seta repairing ponji aphan dengponthupo pusi Kheroni PWD Subdivision Office atum Thenglong arong arat atum aphan lamchak chipilo. Seta lam kejoi pamandet, lasi bangso aphuthak Karbi Anglong Autonomous Council atum kopilo kangsai ponpo contractor Komal Giri aphan. Lapu rong arat atum mantune jongsi sodet un-edet ahut pusitame 108 agari le chohang seta vang un-e pusi ningjepon. Athe tovar kaheno hulik saide lapen osomar atum school kedun barikha apor lote kasiksak the-o pusi ningjepon. Lasi non amat jongsi bangso atovar nangselamle pulote rong arat don ko-an ma thurpak pen kachesong ponji aphansi chesik dinglo. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Ta. আজি আপোনালোকক বিশেষকৈ মাতা কাৰণটো আমাৰ আম জনতা সমস্যা চৰকাৰে দূৰ কৰিব বিচাৰিছে, কিন্তু ইয়াত কণ্ট্ৰেক্টৰ শ্ৰীযুত কমলগিৰি ডাঙৰীয়াই থিপলিয়াৰাম টু থেংলং গাঁৱত প্ৰধানমন্ত্ৰী গ্ৰাম সড়ক যোজনা দ্বাৰা যিটো ৰাস্তাখন নিৰ্মাণ কৰা হৈছে, এই ৰাস্তাৰ ওপৰত তেখেত বহুত কেলেংকাৰী কৰিছে। ইয়াৰ বাবে আমি আগতেও দাবী কৰিছোঁ যে ৰাস্তাটো পূৰা ঠিক হ'ব লাগে, নিয়মতে যেনেকা বনাব লাগে, এইমতে বনাব লাগে বুলি আমি দাবী কৰিছোঁ। তাৰপিছত তেওঁলোকে যিটো নেকি ৰাস্তাখন আৰম্ভ হৈছে যে 2018 to 2000 19টো হৈছেগৈ সমাপ্ত কৰা। গতিকে প্ৰধানমন্ত্ৰী গ্ৰাম সড়ক যোজনা ৰাস্তাখন বুলি ক'লে অলৰেডি ইয়াত বনোৱাৰ শেষ হোৱাৰ পাছত 5 বছৰ গেৰেণ্টি আছে। য'ত নেকি বেয়া হৈছে তাত ৰিপেয়াৰিং কৰিব লাগে, কিন্তু আজিৰ তাৰিখলৈকে তেওঁলোকে কোনো আমাৰ থিপলিয়াৰাম টু থেংলং গাঁও যিটো প্ৰধানমন্ত্ৰী গ্ৰাম সড়ক যোজনাৰ ৰাস্তাখন এতিয়ালৈকে কোনো তেওঁলোকে ৰিপেয়াৰিং কৰা সিদ্ধান্ত লোৱা নাই, যাৰ বাবে আমি আপোনালোকক মাতা হৈছে যে আমাৰ সমস্যাটো যাতে আপোনালোকৰ মিডিয়া মাধ্যমেৰে যাতে গোটেই অসমবাসী জানক আৰু এই সমস্যাটো সমাধান কৰিবলৈ সকলোৱে আগবাঢ়ক, যাৰ বাবে আপোনালোকক মাতা হৈছে। চাওক, ৰাস্তাখন ইমান যে বেয়া হৈছে, প্ৰধানমন্ত্ৰী গ্ৰাম সড়ক যোজনা আৱাস বুলি ক'লে এম্বুলেন্স মাতিলে হাই ফাই আহিব লাগে। ল'ৰা ছোৱালী স্কুল থেংলং গাঁও টু জেংখালৈ যায়, তেওঁলোকে কিমান কষ্ট হয়। বাৰিষা ছিজনত দুয়ো ছাইডত পানী হৈ যায়, এম্বুলেন্স কেতিয়াবা ইমাৰ্জেঞ্চিৰ কাৰণে মাতিলে তেওঁলোকে এম্বুলেন্সো আহিব নোৱাৰা হৈ যায়, যাৰ বাবে আমি য'ত নেকি ৰাস্তা ভাল হয় তাতলৈকে লৈ যাবলগীয়া হয়। এইটো সঁচা কথা। যদি আপোনালোকে বিশ্বাস নকৰে তেন্তে আপোনালোকে চাওক। ইয়াৰ বাবে আমি দাবী কৰিছোঁ যে তুৰন্ত সোনকালে, অতি সোনকালে ৰাস্তাখন পুনৰ নিৰ্মাণ কৰিবলৈ আমি ডিপাৰ্টমেণ্ট আৰু চৰকাৰক আহ্বান জনাইছোঁ। যদি তেওঁসকলে যদি আপোনালোকৰ দাবী যদি পূৰণ নকৰে, আপোনালোকে কি কৰিব? চাওক, যদি তেওঁলোকে যদি আমাৰ ডিমাণ্ড যদি পূৰণ নকৰে, তেন্তে আজিতো চুৰুৱাত হয়, আজিতো আৰম্ভণি হয়। আগন্তুক দিনত কিভাৱে আমি ইয়াত প্ৰটেষ্ট কৰিব, এইটো আমি হাতত ল'মেই। যেতিয়ালৈকে নেকি আমাৰ ৰাস্তা ঠিক নহয়, তেতিয়ালৈকে আমি গোটেই গাঁৱত মিলি, গোটেই গাঁৱৰ মানুহ মিলি আমি প্ৰটেষ্ট কৰিম আৰু য'তলৈকে নেকি যাব লাগে, এইমতে আমি যাম আৰু আমি কানুন মতে, কানুন পালন কৰি পেলাই আমি যাম, যিটো নেকি Prevention of Corruption Act 1988, এই এক্ট মতে তেওঁলোকে কাৰাপশ্যন কৰিব নালাগে, কিন্তু তেওঁলোকে কানুনত তেওঁলোকে ভয় নাখাই পেলাই আজিৰ যুগত তেওঁলোকে ইমান কাৰাপশ্যন কিয়? আৰু আমি তেওঁলোকক দাবী কৰি আছোঁ যে আপোনালোকে ৰাস্তাখন ঠিক কৰক। যেতিয়ালৈকে ৰাস্তা ঠিক নকৰে, তেতিয়ালৈকে আমি অফিচো আহি থাকিম আৰু য'তলৈকে যাব লাগে গৈ থাকিম। কিন্তু তেওঁলোকে আমাক কথা দিছে যে ৰাস্তাখন আমি পুনৰ নিৰ্মাণ কৰিম, আপোনালোকে টেনশ্যন কৰিব নালাগে, 5 বছৰ গেৰেণ্টি আছে। কিন্তু 5 বছৰ আজি 2024লৈকে 5 বছৰ গেৰেণ্টি পাৰ হৈ গ'ল, তথাপি এতিয়ালৈকে তেওঁলোকে কোনো ৰিপেয়াৰিং কৰা কামটো কৰা নাই। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.